Tamo khe sagadi. Lengsuga. Chwng koija nokhormani? 2 or 3 PM o ongkhorlaimani. Tini watwi thakeno chwng nokhormani. Borok bangmani. Jotono no lamsogo, tomung kwtal nai tongo hwnkhe please like, share tei subscribe khlai rwdi do. Tabuk chwng Jockey phalnogo hablaijak. Ayang ani ukologo kwkwi hinkhe rirok nai tongo ta. Ang hinkhe to kunu pailiya adino, moisong simi pailio ta kwkwi song. Hinkhe borok o jaga o kisa hablaina hwno hinkhe habwinai manwi rok bo paijaknai tongo bwla o jaga o moi paina naio. Hinkhe abono manwi rok kwbangma chini yago bo pailaiya ta, himwi no phailaimani o jaga o belai no lengjak. Omo hinkhe Titan ni phalnok, puila o ang kisa phunukha moyano je o jaga ni watch kanwi tonmani. A jaga o no ang kisa oroni naithokjak ang khe ba kisa phunugwi tongkha ta. Puila o ang phunukya ni reason hinkhe norok mane belai phunugo rok hinwi selerjaknai se hinwi ang tabuk se phunugwi tongo aphuru ni no. Abono norok bo nada naithokjak nai naidi ta. Je nukjak rok hinkhe to saimanai. Je nukjaya rokni bagwi no ang phunugwi tongo ta, nukjak rokni bagwi ya. Hinkhe moi oro kaisa paina naio tini, aboni bagwi chwng nai tonglaimani ta. Moi je ano puila o kanwi tonya da, abo hinkhe bini puilani, hinkhe tei kaisa hinkhe bo paimani, bo tabuk kanjakno iko, omo paikha ta. Iko, iko naithok naithok. Tam tam nakha flavor rok sai khwna. Oreo, chocolate, vanilla, strawberry vanilla. 240 টাকা। Hambai, khulugwi rwma bagwi. Chari tabuk. Iko. Iko. Kakhang kha se. Bo tabuk ano. Rang 50 taka bai shopping khai hayo. Amlai pai nai bo ano. Kaisa hai hai. Paio ko, bisingni paidi. আমলকি। আমলকি কেমনে? Omo khe chwng swirokni manwi paina bagwi himwi thanglai tongo. আমি এখন থেকে কিছু এরকম পাইতেছি না। ব্লগটা যত ইয়ে থাকবো আর Ayang moi swirokni nogo maknwi swi tongmwla. Hinkhe borokni bagwi twkhwirok painani manya wngwi tongo. Jeswk phano twkhwi kwrak paidi chochowi thango ta. Amono chwng asini yang phataro-no tok nai tongmani ta, tok colour naithokmani. Ang khe to siniya, bwrwi bai bwrwi da na chwla bai bwrwi, je sininairok comment khlai sadi. Omo khe swirokni osani rirok wngkhana, o video to osani swkang bla. Hinkhe borok swirokno osani ri bo subui phalna ta, abono kisa nai tongmani. Hinkhe jesa thaio bo gan rok mang tamjak khe voice over ma khaikha ta. Omo khe mami ni. Start. Kaisa. Speed khe. O amla charta se 20 taka. Pen na duri simi khoroknwi ni duri. Omo kaisa. Ono kaisa namani. Kholobjaknai gwnang. Tamo samo. Tamo khairok. Ha? Ang tamo? Oh my God. Tamo khaisio. Same hai sila. Wah. Wngkha, wngkha, tei phung nangliya. Oro koita tongsa? Ang nori phunukgwna. Ma. Ano boram prawi paithang kahai phano ang khaima sijak no sopre phului tongkho. O jaga hwnkhe yak kwchwng kanai. Oro hwnkhe kosom kanai. Semai. Tos bai se wngwi logo. Omo khe mo churi paimani. Na naithok sabaidi comment khlai. Omo kaisa. Duita ni bisingo bomo naithok sabaidi. Mami khe kwchak gwnang naithok jak. Khe khunjuni. O duita ni bising bomo naithok sabai. Naithogo. Tamo naithok se obo. Kagan do hai khulnai. Miya horni muya aundrono chakhe phirogwi nakha tok bahan mui, tok bahan mui nogo. Hinkhe jotono no paithak jora naima bagwi hambai. Please like, share tei subscribe khlai ridi do.